I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo igrati nove Hunger Games. Igramo sa cheatom zbog toga što ste vidjeli svi da smo totalni botovi, tako da ne možemo nigdje pobijediti, nego sa cheatom. Tamo sam sad stigao iz škole, računam ovako brzinski da snimim jednu epizodu. Tako. Dobro, ne, dobro. Nema nikog za nas. Ne, čisto. To ne treba. Idemo gore. Ne, idemo krivom putom. Idemo. Hopa. Evo ga, vidite, to je taj hack koji je nama potreban kad bježimo. Za svaki slučaj, ključa da indi ima li koga. Evo imamo neki lik. Opa, bravo. Kako dobro igra. To! Ajme! Mislio sam da sam mrtav. Znate kako sam se propao da ću umrijeti, ali dobro. Idemo dalje. Lagano. Nemamo... shit, gore je jedan lik. Vi sad možda ne vidite, ali ja vidim. Aha, evo da, malo bolje. Gore je jedna... U kući je! O ne. Napašće me. On sad ne znam da sam yellow. Tako da neće krenuti na mene, to je dobro. Evo gore. Ne igram ovako često sa hakom, tako da mislim sa hakom biti neki pro. Sve su dole, koliko nas je? Još nas je 12 ostalo. Ej, će ovaj game sporo. Kada nam sekira, koji se ono kito dobro. Hops. Neko mi to treba. Uzet ćemo mi. Samo da vidimo što je vamo. Gdje je ulaz kući? Opa, dobar. Ajde, nema veze. Ko neko nađe. Kamo je sa srećom. Sve od dvojica. Jesu. Tim. Da bi naći šta imamo. Samo sad trebamo naći. Znamo gdje su ovaj drop. Trebamo šta prije naći. Ništa. Kompas. Daj, please, kompas. Ne, gdje je kompas? Mora naći jedan kompas. Mora nas u ovaj drop uvatit nešto. Da ovamo vidjeti. Ajde, 9 nas je ostalo ako sebe moramo. Šta će mi ovo per? Daj ću strijela napraviti. Nemam luk. Neki... Koji mi imamo najbliži?
Valjda neće tamo skroz biti. Sad pogledajte gdje su. Oh my god. Skroz tamo. Ali dobro. Neka ga neko drugi pokupi. Nadam se da nema spider. Idemo. Što sam htio reći, puno vam hvala na 500 pregleda na YouTube-u. Sada imamo trenutno, ja mislim, 20 subscribera. Obavezno se tako subscribeujte na kanal. Koliko nas je ostalo? Znači, njih 4 i ja 1. Dan je tamo, dobro. Za jednog znam da nije u timu, ajmo ga napasti. A dok ja sad dođem do njega, mislim se, aj valjda me neće uloviti ako bude ovako išlo sa hakom. Nije Mineplex toliko dobar da me ulovi. Nevajuća drugi premium ako ulovi. Neka lovi. Ono. Govori se mi. What? Što sam sad sakupio? Neka da i to. Pa ćemo kad dođemo gore. Sadik ne očekuje da ja njemu nekako mogu prići. Nema ono ništa. A dobro, mi isto pućemo, izgleda malo opasnije. Da ima, ili tu još što ima, nema. Ovo, da je ovdje. To ništa, jel ima bolji mač? Nema kamena, sjekira kameni mač, dobro je. Idem svoj gore vamo. Da ima, neka ovo ćemo ostaviti kod nas. Eto ga. Dobro je to. Neka nekom da nađe. Koliko ih je ono tamo? Jedan. Sada se bojim da ne naiđu neki u timu. Jer malo prije sam igrao, prije ove jedno. My god, jesu u timu. G. Pa nisu, to te ja pitam. Vidim, ima 2 srca, 3, ajde nahiluj se, brate. Ne tamo, ne, umrijet ćeš, ne. Dobro. To je bila jedna laka pobjeda. To je bilo to. Vidimo se ljudi u sljedećoj epizodi. Obavezno ostavite like, share, subscribe. Ćao!